Vinaka na sere, vinaka na soli group 5. Ko na gauna ni sa kerevi ira na group 6. Oti ni group na group 6, makovi sara ni lava keme. Oti ni qereqere na ki vale mutu taga ni mutu me bicha dela teveli. Vinaka. Sega na sere me vagataki. Group 6. na soli vale ko na lequ dauniyau. E vale ga boto rua na sere. Naka. Naka, ko na gauna qi sa kere vei ru vale kei na tori me na vuniwere i Nadi, ma ko era sa ri ni lava ke me ra misoli a lequ soli. Naka. Vakavinavinakataki kemudou, ya qai leqa na tauri mai na limaturu ni were kina o Nadi. Tabu nomu dei muni o muna sureti, ya lia muna sureti na yaco rawa mai na siga vinaka, a vinaka nikua. Vinaka, vinaka na soli, vinaka na soli. Na ka vale, noda soli na yakavi vinaka nikua. Na matai ni tou soli, tou dolava rawa na, ena 1758, 30 na sede, 1750. Levu kece ni soli tou mai solia. E 742 na dola. Na ikaono ni group, tou solia e 720 na dola na matai ni soli. Na ikarua ni soli, tou solia e 156 na dola. Levu kece ni soli tou mai. Naka, ko na gauna ni sa na kere via vale o. Vakavinavinaka levu sara vei kemuni yadudua sara ni yaco mai na yakavi nikua. Kila ni a sega ni nanumi me vaka sara qo na levu ni matavuvale a yaco mai. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei iratou na kawa ni sere. Vinaka vakalevu na yaco mai. Rogo tu na ka e dau yaco mai. Sa ka levu na vakavinavinaka. Qai vakalougatataki kemuni. Vei kemuni yadudua sara na yaco mai. Dina eso sega ni yaco mai. Vei lako tu vakavinavinaka levu i Vunisei. Lailai sara. Ni dua na itavi ratou qarava tu na gone qo na soli nikua. Au taroga tiko, noqu marautaka wale ga na ka dau cakava. Sa mai vaka na gauna levu ni sede dau rawata. Ka ni dau lailai ga, ia na igu e tiko, e totoka. Ka dau qarava. Ena veika sa mai rawa ya. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei Lewa. O nona itokani o Solo. Rau lako sara mai Suva. Mai na vanua ni cakacaka. Rau mai na Ministry of Mineral Resources. Vei kemudou tale ga na media. Kila ni dou se lako mai na siga levu, dou mai tiko. Baleta ga na soqo oqo. Ka levu na vakavinavinaka. Nomudou mai vosota tiko na tiko na gone qo na ogaoga, vuku yani, loloma, qaravi tale. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa neitou masu me vakalougatataki kemudou na Kalou. Me dou ilesilesi tale. Salavata kemudou na Kalou, muri kemudou tiko na nona loloma. Me dou yaco sara yani vale, me dou yaco bula i vale. Ena veisotavi tale vakamatavuvale ni vinaka kei na marau. Ni mai tiko matavuvale, veiwekani taucoko sara. Kila ni sa via tu taucoko sara kina na wekai kei Narisai. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara. Sa neitou masu na matavuvale me qai vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Vakalougatataka na itavi, vakauasivi ira na isolisoli me ra dau qarava vakatomana tiko na itavi. O yaca, o koya e lako sara mai Australia, qai o na siga qo sa tiko voli tu. E lako mai Australia, ko baleta nona siga ni sucu, rau siga ni sucu vata kei nona yaca na tiko voli. Lako mai Australia, me mai qaravi ga kina nona siga ni sucu. Vinaka vakalevu yaca, vinaka vakalevu na yalovinaka, vinaka vakalevu na yalomatua. Sa vakavinavinaka tu ga vakalevu. Dua tale, au vakavinavinaka tale vakalevu vei kemudou na wekaqu. Kemudou mai vakatara toka na kena bula, mai bulabula kina na soli. Sa neitou masu na matavuvale me vakalougatataki kemudou na Kalou. Dou lako vata na nona kalougata kei na nona veimaroroi, mo dou tale ni tavua na bogi nikua. Mai tiko mai dua sara na noqu itavi lekaleka. Itavi nikua sa sega ni balavu, sa vaka na kena liu. Vinaka vakalevu. Nodra soli na vakawati mai. E mai kuri tale na 260 na dola. Mai vei Joe, na Duruniu House, vata kei Phoebe. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na vakuria na soli ni vakawati mai. Sa mai kauta cake na nodratou soli ena 965. Ka kauta cake tale ga na soli kece ena yakavi nikua ena 8136 na dola, 30 na seni. Vinaka vakalevu. Na sere ka sa vata vata na staff ni Rexa. A bibi na vei Ratu Ben. Sere sa vata vata. story kina na kasere, cava kena ori kina vakavinavinaka. Na vutu kina na musu kei yaca. Na noda mai tiki tu kina soqo, na noda vakamarautaki na lewe ni soli. Ni lewa na noda ya. Sa cava kena noda vakavinavinaka na vuku na kasere. Ena bogi vinaka. Dai sa sobu tiko na gauna. Ena bogi ni yada ni lesu na baki na lewe ni lewa. Ati ni bogi ni sere. Sere me sa vata ira na dina ni na toka na bogi ni kua. Bogi mo na kefu bulou. Bogi mo na kefu bulou. Na ka turaga ni Viti Tokoto. Sere me sa vata ira na dina ni vinaka. YouTube.